¡Ya, ya, ya! ¡Córtale cartucho, pelá, hombre! ¡No se te entiende nada, re bruto! Cabrón, nuestro negocio. Aquí no valen cheques. Vales. O documentos. Nuestra única ley es el billete. Porque con el billete no se puede comprar todo. Hembras. Ustedes pueden comprar los machos que quieran. Y el zarco. O las trocas que le gustan tanto. Y el billete grande. Pues no se consigue a la buena. Se consigue a chingazo limpio. Y ustedes... se me doblen, que para sacar un susto, pues con el miedo y sale todo pelao. Pues por ahí muchos dicen creer en Dios, pero la verdad es que nadie lo ha visto. Y el billete, pues aquí está. Verdecito como el campo. El billete grande es la ley. Es la ley del Bronco. Es mi ley. ¿O no? ¿Por qué tardan tanto, mi loco? Es que hay un chingo de retenes. ¿Y cuánto trajiste? Hay lo que pude. Las cosas se han puesto muy batallosas. Pues se ve que trajiste un chingo. Adiós, gracias. Y con la protección de Malverde. Buenas tardes, señores. Buenas tardes. Buenas tardes. ¿Cómo están? Bien, aquí. Bien, pues ahí pasándola. Buenas tardes, señores. Buenas tardes. Buenas tardes. Con cuidado. Están todos. Buenas tardes. Buenas tardes, jóvenes. Hecho el tiro, muchachos. Chingao. Mira nada más lo que pueden hacer. Dos cuernos de chivo. ¡Ay, hijo de la chingada! Thank you.
Bronco. ¿Y el dinero? Se fuyeron con la lana. ¡Me lleva la chingada! ¿Pero cómo es posible que lo hayas dejado escapar? Pues Bronco, Romo ya anda en eso. Bueno, así las cosas cambian. Chelo, recibe el polvo. Muy bien. Muy bien. Creo que no fallaste, ¿verdad? Pero si lo hiciste una vez. Lo volverás a hacer. Tronco, tú sabes que no soy un cobarde. Dame una oportunidad. Yo sé que no eres ningún cobarde. Y porque eres un valiente. Como valiente vas a morir. Cleo. No. ¿Qué tan sola, chula? Mírala. Véngase, bonita. Véngase, bonita. Le ayudo con la vaca, amigo. No, gracias, abuelo. Yo puedo solo. Pues allá usted. Ni a balazo la va a subir. Morra, tenías que ser hija de tu... Por las buenas, mijita. Venga. Mire, mija, allá donde la llevo, hay unos pastizales brutos para que coma bien. Y usted que está tan briosa, unos sementales que... ¿Eh? Véngase, mija. Morra tenías que ser. Véngase. Thank you.
Ya encontraron al Romo. Pues, ¿qué pasó, Romo? Nos venadearon, bronco. Era un vato en una troca y traía una vaca. Pues ahora sí te atiernaste. Duele, cabrón, ¿verdad? ¡Sí! ¡Sí! Te voy a dar un remedio. Que se te calme el dolor. ¿Lo quieres? Sí. Presta tu mano. No, bronco. No. ¡Chingada madre! ¡Son los babosos! Bronco, te voy a preparar tu té del indio para que te pongas tranquilo. ¿Qué té del indio ni qué la chingada? Tú lo que tienes que hacer es encontrar al güey ese de la troca y recuperar lo que se chingó. ¿Y tú sabes cómo hacerlo? Pues luego, nomás que el vato ese se meta debajo de las piedras, no habré de encontrarlo. ¿Y qué chingados esperas? ¡Huyele! ¿Pero cómo eres bruto acá? Mira nada más que metiéndote esta porquería. Nosotros la procesamos, la vendemos. Todo lo que ves aquí, las tierras, la troca, las viejas que me has visto, salen del polvito, pero no para metérnosla a nosotros. Los que se la meten son los parásitos esos que andan por ahí. Pero yo pensé que para ser igual que usted, fuerte, así como una persona más normal, como usted parece, necesitaba un andar metido a esto. No. Nada de eso. El poder lo da el billete. Y esto, aquí está la inteligencia y de aquí sale todo. Así que abusado. Y cuando me hable, pues corte cartucho porque no le entiendo ni madre. Sí. ¿Dónde va? Pues aquí nomás cerquita. Bueno, está bueno. Súbase, mija.
Bueno, ¿y siempre usas blusitas bicholas? Pues nomás cuando hace frío. Y cuando arrecia la calor, ando toda bichi. Ándale. ¿Y qué tiene que hacer ahorita o qué? Pues nada. ¿Tú dirás para dónde ganamos? ¿O qué? ¿No te gusta el hotelito? Pues sí, está muy bonito. Pero pues tengo la vaca allá afuera. Está haciendo un calorón tremendo. No se me vaya a insolar. ¿Y para qué quieres que en vez de leche me dejo coque? Mira, morrito, ponemos tu vaquita en la sombrita y nos rentamos un cuarto. ¿Cómo ves? Pues ya estaría de Dios. Está bueno. Ahora pues, morro, que no va a entrar. Ándele, pa' adentro, jálele. Le ayudo con la vaca, amigo. No, gracias, abuelo. Yo puedo solo. Pues allá usted. Ni a balazos la va a subir. Mire, mija. Allá donde la llevo, hay unos pastizales brutos para que coma bien. Y usted que está tan briosa, unos sementales que... ¿Eh? Véngase, mija. Morra tenías que ser. Párate, párate, mi alma. Pues, ¿qué traes? Te muevas, loco. Porque verdad de Dios que te los vuelo. Mira, si lo que quieres es dinero, ahí en mi pantalón es todo lo que traigo. ¿Todo? No te hagas güey. ¿Y la mochila qué? Es lo que le quitaste al muertito, ¿verdad? ¿Cuál muertito? No te hagas pendejo, porque te perforo el chirriote. Está bueno, yo tengo la lana. Eso ya lo sé. Bronco, manda a los vatos para acá. Estamos en el Hotel Las Palmeras. Este morro ya cantó. Que se vengan en chinga violenta. Pues todavía tenemos tiempo. ¿De qué? De
echarnos el del estribo. Más quietecito. Aquí la que se mueve soy yo. ¿Quién es ese tal Bronco? Pues un morro con más huevos que tú. ¡Ya, su madre! ¡Lana! ¿Qué se dice? ¡Mande! Culiacán, te prometo cambiarte el aceite. Ese bueno del Quaker estate. Te prometo que hasta lavarte el motor te voy a llevar. Vamos. Buenas, abuelo. ¿Qué tienen de buenas? ¿Le sigue dando batalla a la vaca? Usted es el don que me quería ayudar. No, ahora no es la vaca. Ahora es la troca. Se me quedó atascada por ahí y necesito que alguien me ayude. ¿Ahora quiere que le ayude a sacar la troca? Pues, de perdida, préstame un peón para que me ayude a jalarla. Si tuviera peones en mi rancho, ya sería alma del purgatorio. Está bien. Vamos a sacar la troca. ¿Qué andas haciendo? Buscando a la chiva. ¿Dónde la hallaste? Ahí para abajo. Pícale para la troca. Sí. Thank you.
Muchas gracias, abuelo. Yo se lo pague con muchos nietos rechonchos y cachetones. Ya, déjese de sonceras. Vamos para el rancho, echarnos un taco. Como lo echamos, dijo el otro. Oiga, pero espéreme. ¿Qué hacemos con la troca? Se me chingó la marcha. La remolcamos al rancho. Y mañana buscamos la mugre esa. Ah, bueno, pues. ¡Abuelo! Es mi nieta. Salude, hija. Buenas. María de la Cruz Lizárraga. Rodrigo Valenzuela, para servirle a Dios y a usted. ¡No! Se averió la troca y la vamos a llevar al rancho. ¿Sabe, mija? La Chelo me falló. Y pues nomás no me la he hecho. Porque matar viejas trae mala suerte. Y la verdad, yo soy muy supersticioso. Tú no vayas a fallarme con el forastero. No, Bronco. Tú sabes que yo no te fallo. Oiga, mija, ¿qué va a decir el señor? Que somos muy pichicatos. Tráigase un balde lleno de hielo y de cerveza, cerveza Pacífico nada más. Ándale, vaya. Hombritita, abuelo, no me tardo. ¿Y ahora qué? Usted está bien curado. ¿Por qué? El día que haya peones aquí en mi rancho, voy a cerrarme al purgatorio. Hombre tan simple, cara. Ah, qué sabroso se come aquí en nuestra tierra, ¿verdad, abuelo? Esta es una tierra bendita. Si Dios hubiera nacido aquí, en lugar de cantar el aleluya, cantarían el sinaloense. Sí, pues. ¿Y usted? ¿Qué tanto lío se trae con esa vaca? Oh, pues nada. La saqué a pastar. Y como toda morra quería quedarse ahí a chacotear, pues... Pues cuide bien su animalito. Porque aquí hay mucho abijeo. Y se la pueden llevar. Oh, sí, está bueno. Gracias. Gracias, abuelo. Mira cómo batallo cuando voy para el sur. Allá comen berenjenas. Lo que les damos aquí a las vacas. No hacen ni coche tatemado, ni cazuela, ni machaca de marlin. Y lo peor de todo, no toman cerveza Pacífico. No me hallo, pues, no me hallo. Pues no. Contra la pared, las manos en la nuca, rápido. No sea malo, no sea tan cruel, déjenos vivir, no sea tan villano. Usted también, rápido. ¿Saben rezar? ¿Saben el Padre Nuestro? ¡Ah, no! Pues ahorita. Padre Nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. ¡O que no! ¡Ja!
¿Dijeron algo? Pues no quisieron hablar estos pelados. Oiga, mi bronco, no se le hace que ya son muchos muertitos. No, pues sí. ¿Pero quién carajo le pide esa opinión? No, pues yo nomás decía. Pues no diga. Y lo que tiene que hacer es buscar al pelado ese que trae el dinero. ¿Conocieron? Véngase para acá, ahí lo van a picar los mochomos. ¿Te gusta la vida de rancho? Pues, ¿cómo no? Ay, aquí me crié desde plebita. Nomás no me hallaría en otro lado. Bueno, ¿y qué tal si se enamorara de un fuereño y se la llevara lejos? Dios guarde el hora. Adiós. ¿Y por qué no? Porque los fuereños nomás quieren malorear. Yo, pues sí, me quiero casar con Velo, mi corona. Pues yo no soy fuereño. Pero le huyo al matrimonio como el diablo a la cruz. Será porque ya tiene compromiso. Mi alma, toco madera. Todas las morras quieren lo mismo. Llenarse de plebes cada año y traerle uno de los huevos. Adiós. ¿Y ahora qué trae? ¿A poco le quedó el saco? No se encabrite, mi chula. ¿Qué no ve que la estoy cabuleando? Mira nomás. Qué chulada de maíz prieto. Y esos ojitos. Lástima que sea morra. ¡Qué cabrón tan engorroso! Don Cruz, preste para acá. Ay, usted ya no está para estos trotes. ¿Qué ha de ser? ¡Suelta! Pues nomás porque usted está muy mayor. Ese es el brete de los huevones. No sea necio, hombre. Déjeme ayudarlo. Más ha ido el que no estorba. ¡Dígela! Errado, señor. Le estoy diciendo que usted ya no está para estos trotes. Tengo 20 años trabajando en esto. El único hijo que tenía me lo mataron los marihuaneros. Sin deberla ni temerla. Pues no se agüite, hombre. ¿A poco no está feliz de tener una nieta tan chula como la cruz? Y muy trabajadora que es mi nieta. Yo la he criado solito. Cuando su madre enviudó, algo se enredó con otro. Me la dejó. Y yo viudo también. Pues ahí tiene. Diosito se llevó a su hijo, pero le envió una nieta toda madre. ¿O no? Eso sí. Ya ve. Le estoy diciendo. Ya ni el resuello aguanta. ¿Qué necedad de hombre? ¡Preste para acá! Ahí está, pues. Tómese la cerveza. Está caliente. Oiga, morra, ¿no he visto por aquí un cabrón fuereño, altote y bigotón, una troca vieja? Pues traía una vaca que la picaba para atrás. No, no, pues no. ¿Y de a poco vive usted aquí sola? No, vivo y duermo con esta. ¡Cleo! ¡Cleo!
Oye, ¿y tú nunca has pensado en matrimoniarte? Nadio. ¿Por qué? Ya estás muy verdolagón, ¿no lo crees? Pues sí, pero más vale solo, abuelo. Las viejas no son negocio. Salen caras las cabronas. Oiga, ¿no cree que puede encontrar ganado bueno y barato por aquí para revender? Ah, ¿cómo es usted embustero? Ya digo, ¿por qué? Si yo me dedico a eso, a la compra y venta. Sí, y yo soy el santo niño de Atoche. Pues sea como sea, ya vendrá quien me quiera, ¿sí? Total, lo que sobran son morras. Eso no me preocupa. Mi nieta no sabe que estoy enfermo del corazón. Y si yo llego a morir, ella se quedaría sola y su alma. Pues deje de cargar el juicio y cásele, hombre. ¿Pero con quién? Si en Sinaloa ya casi no hay hombres. El que no esté en la cárcel, esté en el panteón. Verdad de Dios, don Cruz. Que no tengo con qué pagarle tanta ayuda que me ha dado. Favor con favor se paga. Ya dilata que mi nieta no va a una fiesta. Hay guateca en la noria. Me gustaría que usted la llevara. ¿Cómo no? Usted disculpe, don Cruz. Así que me querías venadear, vale. Pues te falta mucho para hacerlo. Tienes que aprender. Esta porquería. Pues no puede conmigo. ¿Eh? Mira lo que voy a hacer. Y para que aprendas. Y a los demás no se les olvide quién manda aquí. ¡Te voy a sacar el corazón! Hace su sentencia de muerte, Bronco. Quien no cumple con el cartel de Sinaloa, firma su sentencia de muerte. ¿Y para qué me lo recuerdas? Desde que nacemos, todos firmamos nuestra sentencia de muerte. ¿O no, Zarco? Sí, señor. ¿O qué? ¿No? ¿Entonces por qué no me saca a bailar, pues? En primer lugar, porque no sé. Además, su abuelo me dijo que la trajera. Yo ni quería venir. Ah, entonces fue la fuerza. Pues sí. ¿Cómo que a la fuerza? No, la verdad es que no. Ingazú, ¿me traigo un cohete? Traemos, dijo el otro. Oiga, qué noche tan bonita. ¿No cree? Pues, ¿cómo no? Quiero aprovechar para despedirme. ¿Cómo? ¿Se va? Sí. Nomás al amanecer. Llora. ¿Por qué está moqueando? Que usted no está tan feo. Platica bien curado. Se va así, nomás. ¿Qué quiere que haga para quitarle lo aguitado? Pues que me deje un recuerdo. Pues ahí está mi vaca, que me ha costado muchos dólares. ¿Sabe? ¿Sabe lo que más quiero en esta vida? Es que usted sea lo suficientemente hombre como para hacerme sentir mujer. ¿Eh?
Buenas. Hay una denuncia contra usted por abigeato. ¿Contra mí? No, hombre, ni vaca traigo. Están equivocados. Muéstreme sus papeles. Identifíquese. ¿Papeles? Pues... los únicos que traigo son estos. Y agárrenlos porque tengo prisa. ¿Dónde está el resto de la lana? Espérese, ¿cuál resto de la lana? Es todo lo que traigo. Tan buenos cristianos. Quieta. No te muevas. Tira la pistola. Nunca he matado a una vieja. Y no quiero que sea la primera vez. Por favor. ¡Desasosiega! ¡Desasosiega, le digo! ¿Qué rejijos hace usted aquí, abuelo? O le cumples a mi nieta, o la dejas como estaba. Espérese, espérese. No se ha trabancado. No se le vaya a salir un tiro. Y ya suelta esa cristiana. Jálele para el rancho. Esa cristiana también va. Tiene muchas cosas que contarme. Órale, píquele. ¡Suya! ¡Cruz! ¡Cruzita! Y Cruzita no está. Te juro que si le pasa algo, te parto el alma. Hombre, Dios guarde la hora. Devuélvense el dinero para que me regresen a Cruzita.
Les damos el dinero. Nos dan chicharrón con todo y la cruz. No. A su nieta la vamos a sacar a la mala. Y esa morra nos va a echar la mano. Véngase. No te espantes, huerca. Solo queremos platicar contigo. Sabía que traías un pedo intrincado. Sí, idiotis. Porque yo me encontré el dinero. No me lo robé. Lo único que quiero saber es dónde está mi cruz. Pues sí. ¿Qué se sosiega? ¿Qué se sosiega? ¿Dónde está la cruz? ¿A dónde la llevaron? ¡Vete a la chingada, cabrón! La que se va a la chingada eres tú. ¿Dónde está la cruz? ¿Dónde está la cruz? ¡Vete a la chingada! Hija, tú sabes dónde está el dinero. ¿No me equivoco? ¡Yo no sé nada! Chivo, ya sabe que no me gustan las bromas, cabrón. Y menos en trabajo. ¡Vámonos! Perdón, patrón. Esos son modos chachinos de los judiciales. Ahorita vas a ver. ¡Abre esa ciega! ¡Ábresela! ¡Abra la boca, chingao! ¡Abra la boca! Con esto, hasta las vacas tapadas se voltean al revés. ¡Agárrala! Con esto vas a hacer cerritos de pajoso, mija. ¡Hasta parecen viejas! ¡Nada más les faltan las faldas! Deberían de ponerse con el Bronco. Le vamos a dar otra, ¿eh? Así que con el Bronco, ¿no? Aquí quieres tu Bronco. ¡Cántale! ¡Cántale! Te va a doler. Te va a gustar, morrita. ¿Dónde dejó la lana ese puereño? Mejor cuéntame, ¿cómo te lo cogiste? ¿Te gustó? Coge bien el fuereño, ¿verdad? ¿Dónde está el billete, morrita? ¿Cómo te lo cogiste? Te cogen los fuereños. ¿Dónde está el billete, morrita? Sabes que el dolor y el placer vienen apareados. ¡Hija de tu! ¿Dónde está el billete, morrita? ¡Ay! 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 ¡Ay!
pasa, abuelo? ¡Qué barbaridad! ¡Puta madre! ¿Han hecho algo? Pero ahorita vamos a echar el resto. ¡Agárrala! ¡Venga, pa' acá, mija! ¡Abre la boca! ¡Abre el hocico! ¿Vas a hablar? ¡Sí! ¡Sí! ¿Dónde está, pues? ¡En la casa vieja! ¡Ahí! Oiga, abuelo, si lo malo es que no sabemos cuántos son. ¿Qué diantres? Si no quiero para contarlos, sino para descontarlos. Y con esta, dame el dinero. Oiga, espéreme, ¿para qué lo quiere? ¡Dame el dinero! ¡Dámelo! Ah, bueno, pues. ¡Tú! ¡Pendejo! ¡Se dice mande, baboso! Dieron un 4, pero eso no importa. ¡Chivo! Llévate al Achelo. Yo voy a salir por la parte trasera. Cubran mi salida. Nos vemos en la gallera. Y tú no vayas a gritar, porque te puedo...
puedes quedar aquí. No dejaste ni una, cabrón. ¡Cállate! ¡Ven acá, huerco! ¿Está bien? Sí. ¿A dónde jalarían, chingado? Vamos por allá. ¡Cierra la boca! ¡O te la cierra chingadazos! ¿Entendido? ¡Ciérralo! Thank you.
tiene? Nada. Es el corazón. ¿No le sonaron? No, es el corazón, hijo. Ándale, ve a buscar a Cruzita. Pero ya. ¿Qué esperas?
Si los conejos se matan, a ti más este cabrón. Señor, ya cumplí. Puedes llevarme cuando quieras. ¿Me podrías dar otro chance? De conocer a mi primer bisnieto. Gracias. Sinaloa, por honores y a pistola.